televaatajad, kas teie teate, mis on beatbox? Minu seljataga majas teevad praegu proovi ETV laste koore. Ning mis juhtub siis, kui segada beatbox koori lauluga? Läheme ja vaatame lähemalt. Mis projektiga tegu on täpsemalt? Tegemist on jazziku projektiga. Koolikontsertide seeria Kutsu jazz külla. Ja tänavuseks koolikontsertide külaliseks oli meil, on meil Napoleon Maddox, kes on beatboxi guru Ameerikast. Ja tema on siis käinud mööda Eestimaa koole ja õpetanud noori, kes mitte kunagi elus ei ole beatboxinud. On õpetanud beatboxima. No, võib-olla televaataja päris täpselt ei tea, mis see beatbox on tegelikult, mis selles erilist on tavalisest koorilaulust. Aga beatbox tegelikult tähendab seda, et hääli, erinevaid rütme, erinevaid selliseid häälitsusi tehakse ainult suuga. Ei kasutata selleks ühtegi lisainstrumenti, ei kasutata selleks ülejäänud keha. Kas beatbox on mingi selline eriline muusika väljendusviis, mis on võimalik igalühel selgeks õppida või sul peavad ikkagi teatud laulja anded siiski olema tagataskus. Ja pigem on olnud nende koolikontsertide ajal väga vahva, et noored, kes on arvanud, et nemad nagu muusikaga üldse toime ei tule ja et nad ei ole musikaalsed, et nad on saanud suurepäraselt hakkama selle beatboxiga. On siis natukene teissugune erilisem ka see kooritund kui tavaline? Jah, ikka, et beatboxer on nüüd õnnis ja huvitavam selline. Kas sa teadsid ennem ka, mis see beatbox on või praegu alla said selgeks? Tegelikult teadsin küll, et meil koolis palju poisid nagu tegid nii. Aga mis selle beatboxinduse juures on siis erilisemad kui tavalise laulmise juures? Teed igasugused häälitsusi, et sa ei laula lihtsalt nagu tavalist viisi, et sa teed juurde sinna seda beati. Kui sa beatboxi teed, kas sa mõtled mingisuguse muusika rütmi peale ka või sa ise hakkad peas looma muusikat? Lihtsalt ise tulebki nagu välja see, et lihtsalt hakkadki tegema, et sa ei pea midagi mõtlema selle pärast. Et keerulist ei ole siin mitte midagi? Ei, tegelikult ei ole, jah. Tunde järgi peab tegema. Aga tehke veel koos midagi. Tee oma lemmik beatboxi rütmi, mis sa oled selgeks õppinud. Teil on kindlasti mingi ühine laul, mida te äkki oskate teha. Ta oskab teha. Okei. See on väga kiht. Hei, kuidas Eesti lapsed beatboxi on vastu võtnud või omaks võtnud? See on tegelikult suhteliselt võõra pärase taustaga selline muusikaliike. Ma usun, et Eesti lastes on tegelikult palju rohkem energiat ja sellist särtsu peidus, kui nad meile välja näitavad niimoodi igapäevaselt. Ja seda ma olen taas näinud meie workshopidel. Selles mõttes nad on päris särtsakad ja päris